Ib tsoom kwv tij, peb lug kawm txug cov ntsab lug has tas, ua li no cov ntseeg thiaj tsis puam tsuaj. Hnub no peb lug kawm txug rua ntu thib plaub lawm, mas ntu ib koj yuav tsum cim kom tau rua nruab sab. Koj muab xaav muab nug hab nrhav pov thawj tim khawv tseeb tseeb lawm, ces koj txhaj le mus to taub rua ntu thib ob. Ntu thib ob kws has tas ua li no cov ntseeg thiaj tsis puam tsuaj. Thaum koj kawm ntu thib ob lawm, koj npaj sab zoo zoo kawm mus txuas rua ntu thib peb. Ntu thib peb lawv tseem has lub ntsab lug qub has tas ua li no cov ntseeg thiaj tsis puam tsuaj. Ces thaum koj kawm tau ntu thib peb lawm, koj ho mus kawm rua ntu thib plaub. Yog vim li no mas kuv xaav kom peb tsoom ntseeg kws yog ntseeg lub npe Cawmseej Tswv Yexus nyob huv lub nplaj teb ntawm no paub tug qau txuj kev ntseeg. Ua ntej peb mus saib rua tej kev ntseeg nyob huv lub nplaj teb no mas, puab Suav puab txuj kev ntseeg hov dlawb huv heev hab xab xib, lus Nplog has li no yog lus Askiv tas very very holy, nws zoo li ntawd. Meb tes xas xab nas phuv los yuav tsum tau txuag, yuav tsum tau xyum, txuj kev dlawb huv kawg nkaus. Mas yog li ntawd Vajtswv tau muab txuj kev cai kws cov Israel ntseeg nuav rua haiv neeg Israel coj. Mas Vajtswv yog tug kws dlawb huv kawg kev nkaus le, tshaj dlua tag nrho txhua yam xas xab nas, cov vaj tswv kws puab has tas yog vaj tswv. Tag nrho tej vaj tswv tsis muaj ib tug has tas kuv yog tug tsim lub ntuj lub teb, kuv yog tug cawm tuab neeg, kuv yog tug dlaws tso tuab neeg, kuv yog tug hlub tag txhua haiv. Tsis muaj ib tug vaj tswv nyob qhov twg ua li ntawd, tsuas yog xas xab nas Christian, cov Judais, puab xub xub ntseeg Vajtswv, xub xub qha cov kev cai rua puab, mas Vajtswv muab kag txuj cai kws ua lub tsev sib ntsib los yog lub tent of meeting los yog peb hu ua synagogue los yog tej ntawd kws nyob rua huv qub, phau Vaj Lug Kub qub hov ntawd. Yog li ntawd mas cov kev cai hov mas yuav tsum khaws kom dlawb huv tag tag le. Nws zoo li no, tsis muaj leej twg muab cov kev cai ua tshwm le ntseeg Vajtswv nuav has tseeb npaum le hnub no kuv has rua mej cov kws tau tab tom mloog ntawm no. Mas peb cov xas xab nas Christian puab tsis tshua has cov nuav, vim rua qhov puab yeej paub hab kuas puab yuav tsis muaj peev xwm has. Tab sis yog puab muaj Vajtswv tug Ntsuj Plig coj puab, ces puab yuav has tau meej meej hab tseeb tseeb le qhov hnub no kuv has rua mej. Ces yam kws kuv qha hnub no mej kawm tau lawm, yuav kav mej moog ib txhab ib txhis txug hnub Tswv Yexus rov qaab lug, has tas tug qauv kev ua tshwj ntawm nuav yeej tsis muaj hloov, txuj cai yog moog le ntawd ib sim neej, tsis muaj hnub kawg txug hnub Vajtswv rov qaab lug rua lub nplaj teb ntawm no. Yog li ntawd hnub no kuv yuav has pluam plhuav txug txuj kev coj noj coj ua, txuj kev tseeb nyob rua huv cov ntseeg Yexus los yog Christian lub neej ntseeg rua mej suav dlawg mloog. Tab sis cov kuv has hnub no tsuas yog has tau rua cov pawg ntseeg kws nws muaj Vajtswv tag tag, es muaj Vajtswv tug Ntsuj Plig has lug rua puab hab puab hnov Vajtswv lub suab, es puab caj sa kais ua neej tham nrug Vajtswv, nrug Vajtswv sib raug zoo tag tag. Cov hov xwb txhaj le paub zaj hnub no kuv has rua mej, nws zoo li ntawd na. Ces kuv muab zaj lub neej ntawm Vajtswv hov lug pav pub rua mej suav dlawg, es kom kav mej hab txij nuav moog mej yuav xaav has tas, o, txij nuav peb txuj kev ua tshwj, es peb ntseeg Vajtswv ces pum kev tshab plawg lawm ces ua lawv le tug qauv ntawd xwb lauj. Has cas txawj vaag qha nuav yog nyob rua huv Vaj Lug Kub muaj tseeb tseeb Yog li ntawd ces peb coj lub neej li ntawd. Mej yuav to taub li nuav, kuv tsi vaam ca sab has tas tam nuav ntshe kuv yuav pum suav dlawg lug ceev Vaajtswv lub luag dlej luag num tseeb hab dlawb huv npaum li nuav. Tiam sis kuv cov lug qha lawm, tom ntej nuav tej tuab neeg yuav lug tuav Vaajtswv lub luag num kom tseeb, ceev Vaajtswv tej dlej num dlawb huv kom nyob ruaj hab taug Vaajtswv txuj kev cai kom tsi txhob poob ib nqes qhov twg le, ua lawv nraim le Vaajtswv cov lug cog tseg. Mas nub nuav kuv txhad le lug qha qhov no rau mej suav dlawg. Nyob rau huv nqe kws has tas ntu thib 4 ntawm no na, ua li no cov ntseeg thiaj tsi puam tsuaj. Yog tsi ua li no ne ua cas? Yog tsi ua li cov hnub no ces cov ntseeg pheej puam tsuaj. Tab sis lawv puam tsuaj ib tug zus ib tug zus ib tug zus los lawv yeej tsi paub tias lawv qhov kev puam tsuaj ntawd yog dab tsi ua rau lawv puam tsuaj. Cov thawj coj, cov tshwj, tuav tshwj los puab tsi paub tas cov kev puam tsuaj yog lug qhov twg lug. Tus xib fwb los puab tsi paub tas lug qhov twg lug no na. Tiam sis kuv has tau, vim rau qhov kuv yug lug ua neeg tam nuav, Vaajtswv muab Vaajtswv txuj kev tseeb nuav rau kuv coj lug qha, es kuv kwm cov dlej num txheej txheem ho kom dlhau, es kuv txhad muab nthuav tau rov lug qha rau tuab neeg nplaj teb suav dlawg hab rua peb tsoom Hmoob kws nyuam qhuav lug paub Vaajtswv Yexus tsi ntev nuav, es kom puab paub tuav Tswv Yexus lub luag num kom dlawb huv rua huv Hmoob lub neej moog rua yaav tom ntej, tsi muaj hnub tag hnub kawg. Nwg yog li ntawd. Mas yog li ntawd kuv has nuav tsi yog peb nyuam qhuav lawb dlaab, peb nyuam lawb dlaab xyoo 1946, 47 lug lawm. Tab sis lug txug rua tam sim nuav mam le lug qha txuj kev cai tseeb tseeb, tsi yog le lub neej yav dlhau lug lawm, tab sis yog le zaaj nub nuav kuv qha mej nuav rua yav tom ntej. Ces peb pib ua ke na ib tsoom kwv tij suav dlawg, pib tam sim nuav moog. Has li nuav, yog peb tsi ua li no, cov ntseeg yuav ua cas? Cov ntseeg yuav tsum puam tsuaj. Puam tsuaj yog dab tsi? Muaj mob, muaj nkeeg, muaj pluj, muaj tuag, raug dlaab, coj tsi ncaaj, poob kev ntseeg thim rov qaab, lossis muaj siv muaj npug. Cov ntseeg yuav raug cov no. Tiam sis cov hov puab tsuas has tas ntseeg ko vim puab tsi nab thwm txuj cai Vaajtswv muab, puab txhad raug puam tsuaj. Yog li ntawd mas txhua tug lawb dlaab, txhua tug ntseeg Vaajtswv tseeb tseeb tas, nub nuav mej nov lawm, mej ceev Vaajtswv tej dlej num kom dlawb huv, sub mej txhad tsi raug puam tsuaj. Yog peb puam tsuaj vim peb npav yuav moog Vaajtswv lub teb chaws. Yog peb tsi npav moog Vaajtswv lub teb chaws, peb tsi puam tsuaj. Peb yeej nyob le tuab neeg nplaj teb suav dlawg xwb, peb tsi puam tsuaj. Yog peb yuav moog kom txug Vaajtswv lub teb chaws, Vaajtswv muab ib tug qauv rua peb coj. Peb yuav tsum coj tug qauv ntawd es txhad le qualify, txhad le muaj khuv nab phaj phiaj phov rua peb muaj feem yuav moog txug Vaajtswv lub teb chaws, rua qhov peb kawm cov kev cai, cov kos lab npiaj ntawm Vaajtswv hov ib nqes xav ib nqes. Yog peb yuam kev, yog vim peb tsi paub, Vaajtswv yuav qhuab ntuag peb, nplawm peb, peb txhad xeev. Thaum peb xeev lawm, peb tig rov qab los ua tuab neeg zoo tuav nwg txuj lug moog rua yav tom ntej, ces peb rov qab ua tau neeg dlawb huv ncaj ncees. Tab sis peb txhob txwm tab meeg tuam meej tuam pem tawm tsaam, es tsi ua raws le Vaajtswv txuj cai, ces zag twg hab zag twg los peb yeej ua le hov yam, tsi yog yuav lug ua rua peb tau txuj sa hab rua Vaajtswv tau koob meej. Kuj yog peb npaaj sab lug rhuav tshem xwb no ces peb raug puam tsuaj. Lub ntsab yog li no na. Es tam sim no kuv coj mej ces peb moog rua theem tam tom ntej no. Has li no tas, nyiaj thiab txhua yam feem kaum yog rau xib fwb. Ok, tej tuab neeg suav dlawg mas, cov tuab neeg tsi lawb dlaab mas puab tas cov xib fwb mas puab tsuas lug ua xib fwb noj laj mej pej xeem tej nyaj, ib txha puab has le hov na. Tab sis mas cov xib fwb kag mas puab yeej paub txug qhov nuav hab, tiam sis kuj tsi meej tsi tseeb ua luaj twg. Huv puab lub sab puab yeej paub le nuav, kuas puab ho muaj ib qho ntseeg Vajtswv has tas txawm txom nyem hab tau zoo, tau noj tau haus tsi tau, los yuav tiv kev txom nyem ua tag ua rau Vajtswv tau koob meej. Cov xib fwb mas feem coob txhua tug puav leej yog xaav tuab yam nkaus le cov kuv nyuam qhuav has rua mej ntawm nuav na. Mas puab txhaj le tiv kev txom nyem, tsi muaj noj tsi muaj haus, hab tsi muaj nyaj hnub nyaj hli txaus tsim nyog, los puab yuav tsum tau ua Vajtswv tes dlej nuav mus le. Vim rua qhov puab leeg yog Vajtswv tug tub txib tub khaiv, leeg siv Vajtswv lub luag num. Ces saib Tswv Yexus lub neej, Tswv Yexus txom nyem hab Tswv Yexus tiv kev txom nyem le caag. Ces txawm yog Tswv Yexus txuj kev cai twb muaj meej quas nplhav rau ntawd lawm los cov tuab neeg cov ntseeg tsi ua le Tswv Yexus txuj cai. Ces cov xib fwb hov puab kuj ua tsi tau raws le hov hab, vim rau qhov puab xaav ua kom tav le hov, los tuab neeg tshev tsaug zis tas yog puab ntshaw nyaj ntshaw txaj xaav lug ua xib fwb noj luas nyaj dlawb xwb, ces puab kuj tsi xaav has cov lug ntawm nuav. Tab sis lub ntsab tag tag, tsoom xib fwb yeej paub lawm has tas Vajtswv txuj cai yog txuj twg tseeb tseeb, mas puab tsi kaam has hab puab tsi xaav has txug zaaj ntawm nuav. Tiam sis huv puab lub sab, puab xaav kom tuab neeg lug ntseeg Vajtswv, xaav kom suav dlawg lug paub Tswv Yexus, lug ua tuab neeg dlawb huv, lug ua tuab neeg ncaj nceeg. Ces puab xum tiv kev txom nyem, txom nyem los tsi ua le caag, tsuav tuab neeg lug ntseeg. Lub ntsab naj nub ni nuav tej tshawj huv nplaj teb peb ua neej yog ua le ntawm nuav. Tab sis nub nuav kuv lug has hlo qhov tseeb kws Vajtswv lub sab xaav ua tshawb yog ua le caag no na. Mas has le ntawm nuav has tas, tej nyaj kws coj tuaj rua huv lub Tuamtsev, cov nyaj hov yog coj tuaj rua xib fwb noj nkaus nkaus xwb na. Kom mej to taub os, nub nuav has meej meej lawm na. Leej twg cov xib fwb tsi kaam has hab has tsi tau hab puab txuag txuag ncauj txuag lug puab tsi xaav has, los a caag Txawj Vaag yog tug kws has tas tau qhov tseeb ces yuav has qhov tseeb rua mej na. Has tas tag nrho tej nyaj txaj coj tuaj rua huv lub tshawj yog coj tuaj pub pab rua kom xib fwb tau noj tau haus. Tab sis cov nyaj txaj coj tuaj ntawd tsi yog coj tuaj rua xib fwb, ok, yog coj tuaj rua Vaajtswv. Mej to taub qhov no na. Suav dlawg laj mej pej xeem, tug hlub tug yau nyob huv zej huv zog, nyob txawv teb chaws, nyob txawv nyag muaj nyag ib haiv tuab neeg los puam chawb, suav dlawg coj cov nyaj txaj no tuab si coj moog pub rua Vaajtswv, ok. Thaum pub rua Vaajtswv lawm, Vaajtswv pum has tas koj yog ib tug tuab neeg mloog Vaajtswv txuj cai, ntseeg koj txhaj ua tau. Yog koj tsi ntseeg koj yuav tsi ua le ntawd. Mas yog koj ntseeg lawm koj txhaj coj koj tej nyaj txaj coj tuaj fij rua Vaajtswv, ces Vaajtswv txais, Vaajtswv foom koob moov rua koj. Vaajtswv foom koob moov rua koj lawm, thaum ntawd cov nyaj kws koj muab rua Vaajtswv hov, Vaajtswv mas Vaajtswv tsi siv nyaj. Ces yog le nuav Vaajtswv txhaj muab cov nyaj hov ntawd coj moog yug Vaajtswv cov tub txib tub khais, kws yog cov xib fwb a cas kws puab naj nub qha, naj nub thej xa nas coj suav dlawg lug ntseeg Vaajtswv. Yog le nuav mas kom koj to taub has tas koj yim muab Vaajtswv cov nyaj feem 10 rua Vaajtswv npaum le caag, koj yim fuab pab cov xib fwb puab muaj noj muaj haus npaum le ntawd. Nws zoo le no. Tiam sis tam sim no kuv has rua koj yog has txug nyaj txaj. Kuv yuav moog has rua txhua yam hab. Kev tso feem 10 tsi tau txhais has tas yog nyaj xwb, ok. Huv txuj kev cai Vaajtswv muab kws kuv has rua mej kom mej moog nyeem nyob rua huv Numbers tshooj 18 hov tag nrho, mas luag tsum muab tej tsaj txhu, tsi has yaaj, tsi has tshi, tsi has nyuj, tsi has naag noog, Tsis hais yam tsaj dab tsi kws puab tu tau puab yug tau, puab muaj 10 tug puab tsum coj ib tug tuaj rau hauv church. Tej qoob loo puab ua tau lug puab muab suav muaj pes tsawg kawm, 10 kawm puab yuav tsum muab ib kawm rau hauv church, los yog 10 thoob puab yuav tsum muab ib thoob rau hauv church. Tsis has tej pob kws, tej txiv hmab txiv ntoo, tej tsoog tej tsho, tej zaub tej mov, los yuav tsum tso feem 10 li no rau hauv church. Nws yog li ntawm no. Ces yog puab tso hauv church, puab lub sab tsis yog muab rau xib fwb, puab lub sab muab yog puab muab rau Vaajtswv. Ok, ces txhua yam kws mej coj tuaj rau hauv church yog nyob ntawm Vaajtswv. Vaajtswv sau mej npe rau hauv Vaajtswv lub ntuj ceeb tsheej, has tas mej muaj khoom plig coj tuaj pub rau Vaajtswv, lawv nraim Vaajtswv txuj kev cai kom mej coj tuaj, ces mej txhaj li tau coj tuaj. Tab sis qhov Vaajtswv txais hab sau npe ua mej tug, muab yeeb koob muab koob hmoov pov fwm mej lawm, ces Vaajtswv ceev qhov ntawd lawm. Ces qhov kws Vaajtswv ceev ntawm mej nuav, Vaajtswv coj mus yug Vaajtswv cov tub txib tub khaiv. Vaajtswv cov tub txib tub khaiv yog cov xib fwb. Kuv tseem yuav pav kom ntau ntau sub mej to taub tas coj mus siv zoo li cas no na. Nws yog li ntawd. Ces dlaim ntawv ntawm no txhaj li tas tej nyaj txaj hab txhua tsav txhua yam kws yog feem 10, ces coj tuaj rau Vaajtswv, ces Vaajtswv coj pas yug Vaajtswv cov xib fwb. Ok, yog li ntawd mas hnub no peb has tau rau mej has tas txhua yam tso rau hauv church es coj mus rau Vaajtswv ntawd ces yog Vaajtswv txais uas Vaajtswv tug kuas coj mus yug Vaajtswv cov tub txib tub khaiv. Yog li nuav mas qhov kws has tas puab muaj cai, Vaajtswv muaj txuj kev cai, mej nyeem cov kev cai os, ntawm nuav yog cov kev cai na. Vaajtswv cov kev cai nyob huv Numbers tshooj 18 hov ntawd, nws has tas mej yuav tsum ua lub tsev nrug Vaajtswv sib ntsib los yog lub church no na, lub synagogue no, mas tag nrho laj mej pej xeem, tag nrho mej haiv tuab neeg hov, tus hlub rau tus yau, quas puj rau txiv neej, nyag taug nyag ua neej, nyag taug nyag khwv, nyag taug nyag nrhav noj nrhav haus, nyag taug nyag ua lag ua luam, nyag taug nyag nrhav nyaj nrhav txaj, muaj nyaj muaj kub, muaj kev nplua nuj yam dab tsi, mej coj ib feem 10, ib feem 10, ib feem ntawm txhua feem, 10 feem ib feem ntawm txhua feem hov, coj tuaj tso kom taag rau huv Vaajtswv lub tuam tsev. Ces Vaajtswv has nuav has tas Vaajtswv muab cov ntawd coj lug yug cov xib fwb no. Cov Vaj Lug Kub no mas mej nyeem mas mej txhaj le paub tas kuv has yog has lawv nraim Vaj Lug Kub xwb os. Yug cov xib fwb, rua qhov yog ua le caag txhaj le yug cov xib fwb, taag lub teb lub chaw tsuas yug cov nyuas xib fwb xwb puab yeej yug tau. Nws zoo ntawd. Yog le ntawd mas cov xib fwb hov puab lug, thaum puab lug muaj teb muaj chaw nyob lub teb chaws Palestine los yog Kana-as ntawd, Vaajtswv tsi faib laj av teb chaws rua cov xib fwb. Vaajtswv tsi faib cua txhaj cua tam rua cov xib fwb. Vaajtswv tsi muab kev nom kev tswv kev kav tswj teb kav chaw rua cov xib fwb. Vaajtswv tsuas muab puab ua tej num kws qha Vaajtswv txuj kev cai ncaaj nceeg ntawm no rua puab kom puab suav hnub suav hmo pav hab qha cov ntawm nuav, puab ua num, puab ua hauj lwm, ua laj kaam ua rua Vaajtswv xwb. Yog puab yog Vaajtswv cov tub txib tub khais, peb lug Nplog mas hu ua yog Vaajtswv cov kam mab koos, lossis lug Askiv mas has tas yog Vaajtswv cov servant, Vaajtswv cov tub qhe. Nws yog le ntawm no. Mas rua qhov lub church los yog lub synagogue no yog owned by Vaajtswv. Vaajtswv yog tug tswv ntawm lub church, lub synagogue, lossis Vaajtswv yog tug tswv church ntawd. Mas peb moog service rua huv lub church, yog peb moog ua tub txib tub khais, peb moog ua kam mab koos service รับใช้บริการ Vajtswv rau hauv xwb. Ces yog li nuav peb tsum tau coj txhua tsav txhua yam kws peb khwv tau ntawm peb teg coj tuaj tso rau hauv Vajtswv. Yog vim li nuav mas thaum nuav Vajtswv lub txhab, Vajtswv txuj kev noj haus huv txhaj muaj txaus kws nwg yuav muab faij rau nwg cov tug txij tug khais. Nub nuav mas kuv has cov lug nuav tseeb tseeb le nuav rau mej. Nub nuav cov tshwj kws luj luj es puab muaj muaj zug lawm, ces cov nyaj txaj tuaj ntau heev rau hauv puab cov tshwj na. Ces laj mej pej xeem cov ntseeg Vajtswv coj nyaj thaj vaim tuaj ntau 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 ces puab muab faib na, puab muab faib tas, number ib tshaaj plawg mas puab lug txav has tas cov nyaj kws yuav yug tau peb tug xib fwb puab noj nyob le caag, puab ib nub puab noj tsawg pluag, ib xyoos puab noj tag lawm pes tsawg txhab qoob, pes tsawg tus tsaj txhu, puab noj npaum le caag rau le caag, mas luag suav ib nub mus rau 30 hnub mus rau 365 hnub no mas luag suav le caag. Ces yog no qhov seem kws cov xib fwb yuav tau siv xuaj tuas pab puab lub cuab lub yig tom ntej yog le caag le caag, ces puab txav cov percent, cov percent ntawm nuav mus ua xib fwb tug tag. Mas zag nuav tshuav cov tshaaj los, cov tshaaj ntawm nuav no mas puab mam le muab coj lug has tas ib, yuav tseg npaum le caag percent lug ua lug khu lub tuam tsev, es kom lub tuam tsev txhob puag. Qhov thib ob, yuav txav pes tsawg percent coj lug rau cov tub txib tub khais kws ua txhab rau qoob loo, ua nkuaj rau yaj tshis nyuj twm, hab ua qoob ib yam li cog zaub cog ub cog no yug tej tsaj hov los coj tej tsaj mus yug rau twg, yuav mus ua nkuaj ua tsev ua ub no rau cov tsaj hov yuav siv pes tsawg nyaj. Tshaj rau li hov mas txav ib co percent mus rau cov kws yog tub txib tub khais yuav mus nyob mus yug cov tsaj txhu hov ntawd, puab yuav noj le caag nyob le caag puab txhaj nyob tau tu tau Vaajtswv cov tsaj. Vaajtswv txhaj le muaj tsaj siv hab muaj nyaj txaj siv hab txhaj le muaj tswv yim pab suav dlawg. Qhov kws Vaajtswv ua le nuav yog ua lug rua Vaajtswv cov tuab neeg kws tu Vaajtswv cov dlej num huv lub tuam tsev. Yog thaum puab taag ib sim neej yuav muab cov nyaj txaj nuav lug paab puab le caag, yuav coj puab mus zais le caag, yuav tu puab lub cev ntaj ntsug le caag, mas cov nyaj nuav puav leej yog yuav coj lug ua rau Vaajtswv cov tub khais hov xwb. Tiam sis tag nrho lub teb lub chaw mas yuav tsum khwv kawg sab kawg ntsws kws puab muaj tswv yim hab puab nquag hab puab ua tau npaum le caag, mas coj puab cov ib feem ntawm koj tau txhua yam mas koj muab txav 10 muab ib, 10 muab ib, 10 muab ib, 10 muab ib le nuav coj tuaj tso rau huv lub tuam tsev. Nws zoo le ntawd, mas Vaajtswv yuav tsom kwm cov xib fwb kom nws tsi txhob txhawj kev noj kev haus, kuas nws naj nub nrhav Vaajtswv cov lug tseeb tseeb coj lug qha rua haiv tuab neeg hov lub teb lub chaw laj mej pej xeem kom puab paub Vaajtswv lub sab, paub Vaajtswv txuj kev nyam huv, paub txuj kev kws sib hlub, paub txuj kev sib raug zoo, paub has tas Vaajtswv npaj ntuj ceeb tsheej rua txhua tug tuab neeg dlawb huv hov. Nws yog le ntawd. Yog le ntawd ces qhov nuav yog le nuav, tshaj rau qhov ntawm nuav lawm, has txug cov tuab neeg kws ua hauj lwm rau Vaajtswv nuav tsi has xib fwb lug rau cov thawj coj huv tshwj lug mus rau cov zuv tej tsaj mus ua laj ua teb los mus yug tej qoob tej loo ntawm nuav, ces nws yuav yog kev lav phij xoj lug ntawm tag nrho haiv tuab neeg hov txuj kev tso feem 10 tuaj pab kom puab noj tau nyob tau, ua Vaajtswv tej num kom vam meej mus yav tom ntej. Qhov nuav qha rau kom peb paub le nuav, vim le nuav hnub Tswv Yexus lug yug, mej txhaj pum tas cov tub yug yaaj kws puab mus tu tej tshwj cov yaaj le nuav, Vaajtswv txhaj lug qha rau puab has tas tug Vaajtswv kws mej tog tog lug yug rua Npelehees lawm ces mej mus saib tau. Ces puab cov tub yug yaaj puab txhaj mus saib, nws yog le nuav kom mej to taub. Nuav mas yog seem kws nyob huv lub tshwj na. Yog li ntawd es ntawm haiv tuab neeg khwv khwv txhua tsav txhua yam hov ne, puab cov txaj ntsim tau ntawm Vajtswv ho yog dab tsi no no? Vajtswv has tas yog mej ua lawv nraim kuv lub tshawj, ua lawv nraim kuv txuj kev cai nuav no ces ua li nuav na, kuv yuav nrhav tug kws ua nom ua tswv ua huab tais vaj ntxwv lug coj mej haiv tuab neeg, ces kuv yuav nrhav tug tuab neeg sab zoo zoo, tug tuab neeg ncaj ncees, tug kws nquag, tug kws tawv taug, tug kws ntse tshaaj plawg, tug kws paub qhov ncaj qhov nkhaus qhov tseeb qhov cuav, meej pem tshaaj plawg lug coj mej haiv tuab neeg, ces mej txhaj le txawj sib hlub hab sib raug zoo. Qhov ib na. Qhov ob, Vajtswv tas yog mej ua le nuav lawm, ces kuv moog txuv mej tej yeeb ncuab kom puab tsi muaj lub sab lub ntsws lub tswv yim has tas yuav tuaj rhuav tshem mej, tuaj tsoo mej lub teb lub chaw, los yog tuaj ntxag kom mej rov tsi sib hum, rov mej rov sib ntxub sib ntaus sib tua mej. Kuv moog txuv mej tej yeeb ncuab tag nrho puas tsav yam hov ntawd, tsi has kev mob kev nkeeg, tsi has kev raug dlab raug vwm, tsi has kev tuag ua ntej lub hnub nyoog tsi tau txug es tuag, tsi has kev yug me nyuam es ca le yug es tuag lawm, lossis yog me nyuam tsi luj es me nyuam yug tau me nyuam tsi noj qab nyob zoo es pheej mob ntsuj ntsoog es ua cob pob tuag tag. Tej nuav Vajtswv yuav pab kom tsi muaj tej hov tag nrho huv tib si. Ces Vajtswv yuav ua kom tag nrho tej av kws mej tau khawb es mej cog qoob rau huv lawm mas kom cov av hov nws lav phij txhob, yuav tsum yug mej lub qoob lub loo hov lub noob hov kom luj kom zoo nqug kom tau taug dlej lug rau puab tej qoob loo hov ntawd noj. Yog li nuav Vajtswv yuav kom cov qoob loo hov thaum puab luj hlub tuaj, kom puab yuav tsum txi kom ncwg ncwg, txi kom tuab tuab kom suav dlawg sau ua me ntsis los tau ntau ntau na. Nuav mas nim no mej txhaj hnov Moob has tas ua me los kom tau ntau, ua ntau los yim fuab tau ntau. Yog vim pib ntawm Vajtswv cov lug nuav, ces Moob txhaj le siv cov lug nuav na kom mej to taub. Ho lam tau lam khwv los muaj nyaj muaj txaj no ces Vajtswv tas yog mej ua le nuav ces mej khwv tsi ua leej twg sib zug los kuv yuav foom koob hmoov kom mej haiv tuab neeg vam meej le nuav. Yog lub teb chaws twg nws ho yuav txhob txwm tsi ntshai kuv yog Vajtswv cas lam hla tuaj tsuj yuam mej, kuv yuav muab tswv yim mej tas cov tuab neeg hov mej yuav tua le caag mej txhaj yeej, mas kuv mam le moog ua rau puab cov sab ntsws kom puab ntshai puab poob plig tais caus mas puab tsi kaab xub mej le mas mej txhaj le caum tau ntaus tau tua tau puab puas tsuaj moog. Vajtswv mas Vajtswv ua txhua tsav txhua yam no pab rau lub teb lub chaw hov ntawd, ces kom lub teb lub chaw hov vam meej phij xeb ces tuab neeg qab ntuj suav dlawg mam le paub tas cov ntseeg Vajtswv no puab nyob los puab sib sib hlub, puab ua tshoob ua kug los ncaj, puab hlub zej hlub zog npaum le puab hlub puab tug kheej, puab tej nom tej tswv los fwm puab, puab los fwm tej nom tej tswv, puab noj sib hlub haus sib ceg, mas tej qoob loo los yuav fuam luj zoo, mas yuav tawg paj txi txiv zoo. Puab tej tsaj txhu tsis has tus nyuj tus twm tus yaj tus tshi tus qab tus nag tus noog dab tsi kws puab yug mas tus twg los nteg qe zoo, tus twg los yug me nyuam zoo, tus twg los txug caij yug me nyuam yug tuaj mas tsis muaj me nyuam tuag li, cov me nyuam mas luj hlub zoo heev mas puab txhaj le yuav vam meej kawg nkaus. Mej sim xav saib kwv tij, Vajtswv kom peb suav dlawg tso feem 10, ces cov kws naj nub qha Vajtswv tej nuav los puab qha qhov tseeb tseeb kom coj tau peb thaum peb ua neej kom peb ua tau cov num tav xam lej. Thaum peb taag lub sim neej los peb mus nrug Vajtswv nyob huv tug Vajtswv lub teb chaws huv peb tug ntsuj tug plig los tsis txom nyem. Thaum peb ua neej los vam meej xwm faab puaj meem sib txig sib luag quas zog tuaj. Qhov nuav lawm kwv tij suav dlawg, txuj kev ntseeg Vajtswv yog li nuav na, txuj kev ua tshwj yog li nuav na. Vajtswv mas nwg nyob rau peb txhua leej txhua tug lub sab lub ntsws. Tiam sis qhov yog qhov ntawd yog Vajtswv nyob nrug tej dlaab tug individual tuab neeg xwb. Ho yog mej ua lub tshwj no ces Vajtswv nyob nrug mej haiv tuab neeg, rua qhov mej haiv tuab neeg nyob qaab teb qaum teb los yuav tuaj cuag Vajtswv, cuag lub tshwj tag nrho, tuaj pe hawm Vajtswv ntawm lub tshwj tag nrho. Ces suav dlawg muaj lub sab lub ntsws Naj nub kawm Vaajtswv tug dlej sab dlej ntsws kom suav dlawg zoo le Vaajtswv zuj quav zuj moog. Yog no puab peb txhaj dlhau lug ua ib co tuab neeg dlawb huv nyob huv lub nplaj teb ntawm no. Ces txuj kev phem yog dlaab ntxwg nyoog le, txuj kev mob nkeeg kev pluj tuag yog dlaab ntxwg nyoog le. Ces cov hov nyob tsi tau rua Vaajtswv cov tuab neeg, cov hov nyob tsi ze rua txuj kev dlawb huv kws Vaajtswv foom koob hmoov rua. Ces cov kws tau koob hmoov txhaj le muaj yeej hab muaj yeej. Txuj kev ua tshwj yog le ntawm no ib tsoom kwv tij, es mej txhaj le yuav to taub txug cov lug nub no kuv has rua mej na. Mas koj tej nyaj tej txaj koj yuav tsum tso ib feem kaum. Ok, koj tej qoob loo 10 hnab koj tsum muab ib hnab 10 seev, muab ib seev 10 txhab, muab ib txhab. Ok, tsi has qoob loo pob kws yam, txiv hmab txiv ntoo txhua tsav txhua yam, nplej pob kws txhua yam le lauj, koj tsum muab ua le ntawd rua huv Vaajtswv lub tuam tsev no. Zag no koj cov tsaj txhuv kws koj tu, tu tau npaum le caag ces koj suav tas, xyoo no kuv cov yaj mas yug tau 1000 tug ces koj muab kag 100 tug mog. Cov tshis ces muaj 600 tug ces koj muab kag 60 tug mog. Ok, koj pab twm muaj pes tsawg ces koj muab suav tag nrho ces koj xa tag nrho tag nrho cov ntawd mus ces lub tuam tsev kws Vaajtswv lub tshawj hov ces tsi muaj chaw rau le. Vaajtswv tas yog mej ua le nuav mas kuv yuav foom koob hmoov rua mej mas mej tsi ntseeg los mej sim saib seb mej yeej meem moog ua txhaab ua ntej mas yog mej pib ua le nuav moog ces tom ntej no ces mej cov txhaab ho ntim tsi taag kuv txuj koob hmoov kws kuv muab lug rua mej le los mas. Yog mej tsi ua le nuav no ces kuv yuav kom aav tsi txhob nqug dlej, kom tej qoob loo kom tsi txhob luj, kom puab tuag rov qaab moog, kom puab, mej ua khwv khwv tu los nwg txi ib lub nyuas ob lub nyuas txiv xwb, kom tsi poob ntsej muag tas yog cov txiv hmab txiv ntoo ntawd ces nwg rov qaab tuag, nwg rov qaab ces mej khwv npaum cas tsi txaus mej noj vim rau qhov mej tsi tau koob hmoov ntawm Vaajtswv. Hnub no kuv txhaj le qha cov lug no rua mej os, kom mej paub le ntawd na. Ces kev tso feem kaum yog tso le nuav, koj ntseeg Vaajtswv los koj tso, koj tsi ntseeg los koj tso, koj yog neeg tub sab tub nyas neeg phem neeg qas los koj tso, koj yog xib fwb a cas los nwg tseem tso tub si hab. Tso feem kaum le nuav moog rua ces Vaajtswv pum tas txij nuav moog Vaajtswv yuav pib ntxuav peb haiv tuab neeg txuj kev mob kev nkeeg kev ruag, kev tub ruag tub u, kev ua neej poob tsaag tuaj qab tsaag hov ntawd Vaajtswv yuav muab peb tsa lug kom peb lug nrug Vaajtswv sib txig sib luag rua Vaajtswv txuj koob hmoov kws Vaajtswv npaj pub rua peb suav dlawg. Yog le ntawd hnub no kuv txhaj muab qhov no qha rua mej suav dlawg. Nwg tsi yog tej nyuag kws peb pav hnub no xwb, tseem tshaj txhua tsav yaam, ib yaam le tej kws koj khwv koj ua yog nim no koj ua tej tsheb 10 lub tsheb muab ib lub tsheb, ok. Koj moog ua lag ua luam tau 10 lub moos muab ib lub moos, ok. 10 cev ris tsho muab ib cev, yog no 10 ntiv nplhaib kub muab ib nplhaib, ib txwm. Mej pheej ua le nuav rua Vaajtswv ces Vaajtswv nplua nplua nuj ces Vaajtswv muab cov ntawd coj moog, ces nwg muab qee moog faib rua txhua txhua yaam nuav tag nrho ces nwg tseem tshuav ib co seem siv tsi taag le hab no na. Cov siv tsi taag ntawd nej ua le caag? Kom muab cov siv tsi taag ntawd coj moog hlub cov tuab neeg kws tsi yog peb haiv tuab neeg, yog lwm haiv tuab neeg, kws puab txom txom nyem, puab tsi muaj noj tsi muaj haus, puab cov kws yog ib tug tub los yuav tsi tau quas puj, tsi muaj nyaj yuav quas puj, yog ib tug ntxhais los yuav tsi tau ib tug tub los ua quas yawg, tsi muaj leej twg phij cuam, koj muab cov nyaj moog phij cuam moog pab puab no na. Ces cov hov puab tau lawm, puab pum lawm, puab neej sawv lawm, puab mam tas yog cas mej ua zoo ua luaj rua peb, yog tim le caag? Peb le mas peb ntseeg Vaajtswv, muaj Vaajtswv pab peb, peb xav pab mej. Yog le ntawd ces puab tas, yog mas peb lug nrug mej ntseeg Vaajtswv hab. Ces lub qab ntuj mas lug ntseeg lug ntseeg lug ntseeg lug ua zoo ces tag nrho lub nplaj teb tau koob hmoov sib txig sib luag. Hnub no kuv has cov lug ntawm no rua mej txug has txug qhov kev ntseeg Vaajtswv es tso nyaj tso ub tso no tuaj rua lub tshwj, es lub tshwj mam muab faib cov lab dav le ntawm no na. Nwg yog le ntawd rau qhov mej paub tas lub tshwj no tsi yog xib fwb ib leeg xwb os, nwg muaj ib cov kas mab kas nyob rua huv xib fwb lub tshwj hab yuav, cov xib fwb yuav ua le caag, cov kas mab kas ntawd nej ua le caag, cov tub mab tub qhe tu tsaj tu txhu ua le caag, cov tu vaj tu tsev tu tshwj ua le caag, Cov mus ua, nim no ua nkuaj rau tej tsaj txhu ua txhab ne rau li cas, puab kev noj nyob yuav pab li cas. Yog mej ua li nuav ces vaam mej dlhau, tsi muaj chaw rau koob hmoov le. Vaajtswv txhaj tas mej ua li kuv has mas, mej yuav tsi muaj chaw rau ntim tej koob hmoov kuv yuav foom rau mej le mas. Ces koj yuav nuav xib fwb nwg muaj nwg txuj koob hmoov. Cov kws tu Vaajtswv lub tuam tsev hab tu Vaajtswv tej dlej num nwg muaj nwg txuj koob hmoov kws Vaajtswv pub rau. Cov laj mej pej xeem nwg muaj nwg txuj koob hmoov. Cov tsoom fwv lav thab npas nwg tau nwg txuj koob hmoov. Ces Vaajtswv txhaj le txaus sab rau peb, peb txhaj ua neej rau Vaajtswv tau koob meej lawm yav tom ntej. Nub nuav kuv tuaj ntsib mej yog li ntawm nuav, thov kom mej noj qab nyob zoo. Ntawm nuav kuv yog a cas Txawj Vaj na, npaj sab kawm yav tom ntej os, peb txhaj le yuav to taub zoo na. Sib ntsib dlua.